Şimdi efendim horlama ve uyku apnesi hastalığının tedavisi hastadan hastaya değişiklik gösteriyor. 47-48 yaşında bir hastamız bir kurtar beni diye geldi. Muayenesini yaptığımızda burnunda çok ciddi bir problem var. Ne var burnunda? Gerçekten burun çatısı çok dar, hiç nefes alamıyor burnundan. Bugüne kadar hiç nefes almadan yaşamış burnundan. Ağzınızı açın bakalım. A değil. Ancak boğazınız baktığımızda hastamızın yani evet yumuşak damakta hafif bir sarkma var. Küçük dilde hafif bir sarkma var mukozada görüyorsunuz ekstradan. Bademcikleriyle ilgili bir sıkıntı çok fazla yok. Ama morfolojik olarak baktığımızda da şöyle dik durun bakalım. Boyun ve gıdık mesafesi, hüyoid mesafesi oldukça sıkıntılı. Alt çene, üst çene kapanması ile ilgili bir sıkıntı var. Şimdi ne yapacağız tedavide?